Acha, rugi tabuk chwng iro YTF iro Tipra Motha khlai phaimani rugi nani bagwi je pharimani chwng mane YTF rok mane je jani je khusi pharimani chwng iro kisa misa sajorni phaio. Ala je rugi to bwrwi YTF no kisa sai khna di chwngno. Mane rugi to 6-7 mas kala hamya. Hwnkhe Makonda thangkha waisa, hwnkhe Silchar thangkha private Caesar khainani hin, sirbo narwkjiya. Hwnkhe rang puisa to oro thango, oro thango kwrwi. Je kisa misa yago nukhung, jemon nukhungni jekono manwi nukhungni tini wngkha, onyaino wok pun phagwi thanglaikha, joto rang puisa sob kwrwi wngkha tabuk. Tei pore mobile thangkha Kherangbar hospital o Suren doctor wngkha pathaiwi homeopathy private o sirgo stone swnam wngwi sirgo thangwi Suren pore khai IGM refer kha Kherangbar hospital ni doctor. Sir Komol Koloi bai bo manglaijak chwng. Hwnkhe Kherangbar hospital o IGM refer khai IGM ni sirgo ek sapta de wngkha mo. Oi, Sureni doctor GB khe pathai hwna. Pathai khe ek mas tongwi hamya. Caesar bo khaiya, oro IGM bo khaiya, osor bo khaiya. Oro Ayushman card bai Caesar khainai hi bhorti tongmani. Rugi bo ni hai hi rung namya. Borok bo Caesar bo khaiya khe, GB khe ek mas tongwi chuti khe ma phaina to hamya. Hala tabuk noni bwkhaklai mane aro bwrwi twlangwi mane operation khlainai musu mane noni bwkhaklai. Bro khai doctor khai, GB ni doctor khai aro isa phaidi tho. GB o? Baskani mas aro isa phaidi. Mane unu mane khle rang puisa rok mane koi hajar rok ron thangkha? Mane rang chwng je jati kemsa saijok khaimani 50-60 hajar khorcho wngkha chini. Erpore broni je tongmani khorcho khaikha, emne lakh der lakh tei rang khorcho wngkha. Nono to ADC haphang rok ba state haphang tongnai rok chubachu rwjak? Aha, rwjaya. Nono tabuk lukurok thani chubachu rok de mane nang noni tama bwkha khe tongsa sadi le. Chwng lukurokno kisa saijo paijo je khabai khubai chwng maya doya khe norokni, norokni joto mangnam chugo saijo. Rugini bumung tama? Rugini bumung kha de Sobati Tripura. Bwsai ni bumung khlai? Madhu Krishna Tripura. Parani bumung? Nandalal Rojapara Post. West Malidor. West Malidor. Tipra Mothani je party torof theke chwng bibhinno parani, chwng onyanyo parani kokya, kaisa tini rugi ongmani, hinkhe borok onek hospital bo gam gam hospital bo thangjak, hinkhe Makonda thangjak, Silchar thangjak, GB thangjak, onek borok khoros khaiye, tabok rugi bo hamya kho, hamyani pore khe chwng para rok chonglaiye kono borok borang kho puisa kwrwikha, somosto chayani bagwi chwng YTF ni bepar twiye Tipra Motha chwng je borokno aro onyo hospital kwlangdi hinwi samaya, borok je chajaknai nungjaknai mairung phung paijathok ba mui phung paijathok hinwi chwng koyekta chwng jukti poramorso nagai chwng Tipra Mothani twiwi chwng YTF ni twiphang bai chwng bono koyek puisa sahajyo rwmani. Jotono khulumo, hwnkhe chwng tini oro kaisa YTF Tipra Motha, hwnkhe tabuk rugi belai no serious, tamni hwnkhe oro chini Tripura haste o prothomo bono GB twlangkha, GB twlangma pore o hwnkhe IGM Indira Gandhi Memorial Hospital o twlangkha, tei hwnkhe bono chini ADC haphangni Kherangbar Hospital bo twlangkha. Hwnkhe aroni bono operation khainani motoya. Hwnkhe Silchar bo twlangkha, phatar hasteni iko chini Tripura barini Silchar hospital tei Makonda hospital twlangkha, private hospital twlangkha. Hwnkhe abo borok tabuk bono Oroni pun, tok, musuk joto paisukha tabuk bebak no khuni manwi paisukha. Hwnkhe tabuk bono kom se kom bono operation khaina hwnkhe iko tamo hwnai phatar haste ma twlangnai Tripura ni bairego. Hwnkhe borokno tabuk prai 4-5 lakh rang khorcho nango hospital ni bagwi. Hwnkhe tabuk chini Tiprasa wngwi oro rang kwrwi, puisa kwrwi chwngbo joto haino mane samung khai chanai. Hwnkhe aboni bagwi chwng tabuk bono je kisa misa mairung phano kisa phaisa phaisa thwngwi phano phaisa phaisa thwngwi chwng bono kisa rang 1500 chwng collection khaiwi chwng rwkha bono YTF hati khaiwi. Hwnkhe aboni bagwi ang chini khajani takhuk tei bukhuk songrokno noni o je screen o rwnai bini je account, je khatani, khajani iyo khatung khaja wngwi je maya nangnai takhukrok bono kisa chuba baidi o hamyani bagwi. Hwnkhe chwng thansa khe chwng chuba kha hwnkhe kaisani jibno jodi chwng norok jodi dan jib mane dam, dam rwta hai khe chwng bono dam rwma kha khe chwng belai chanai, chwng bono hamyani chwng sakhamni chwng belai khe mane kaham khe bacha rwma kha khe chini bo belai hamnai. Aboni bagwi chini Tiprasa wngkha ekdom gorib, hwnkhe aboni bagwi chwng phatar haste twlangna kok wngwi moto ya bono. Hwnkhe aboni bagwi chini je ADC hapang tei chini state hapang je montri jontri tongnairok, hwnkhe borokno kisa naikolnani bagwi ang jotono koio. Tamni hwnkhe chwng joto thansa khaiye chwng bono ma nainai. Tai plus kaisa kok hwnkhe borok khe ta bubagrano samani karon hwnkhe borok bubagra bo malai maya, hwnkhe borok kaisa sabo bubagra bai kisa salaini diyam twi hinwi. Hwnkhe chwng to, chwng khali oro chini samno 49 constitution ni chwng YTF chini oro president rok tongo, tai chini oroni batai thangnai wngkha chini candidate bo tongo, hwnkhe borok bai kisa malaiwi borokno kisa naikolnani bagwi, hwnkhe chini bubagra bai kisa bono bwswk mane phari chubachu rwna bagwi ang jotono koio je chini ADC hapangni je educated EM tei CM, deputy CM rokno bo ang jotono khulumo, o hamyano kisa cherwi naina bagwi jotono hambai.